Khulumbai kha takhuk tei bukhuk songno. Tini ang Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk song. Tini norok thani belai kheno mudda kok, nangkukmani kok takhuk tei bukhuk song. Obo chini Tripura ni je Tiprasa amjonta public rok ni sungmung, obo ani thani message sokphaikha ba comments rok twi kwbangma borok saklaikha. Tong kosong tongnai rok, rega samung khai chanai rok, nini kwbangma hachuk rogo samung khai chanai, job khai chanai phano to Tiprasa, ei je Tripura ni kung bara jotono sungmung kaisano chini leaders neta rokno, tamo CPM hindi, tamo BJP, tamo IPFT, tamo Tipra Motha, tamo ST Congress o tongnai. Obo sungmung sudu chini Tiprasa leaders neta rokno si. Ang oro kebono bumung kai saliya je tabuk leaders neta hinwi sak sak kung chukjagwi, torjagwi, Agartala rogo nok kaham AC room rogo tongwi gari AC gari twi guri tongnai rokni. Borokni uddesho no kok sanai, chajaya phano wngwi mano, tamo khai abo kwrwi borok rok, mwsaya ma nwngya rok. Khub dukho khlaiwi obo sungmani kok rokno si ma sungo. Sunglaikai salaikai si chwng silaio. Ekhreknani bo nango kokthai rok, haikhe si siwo takhuk tei bukhuk song. Obo dojjo romwi khwnanani chaitokdi takhuk tei bukhuk song. Belai kheno nangkugwi tongo tabuk 8% no tabuk Tripura ni je situation choli tongmani o kok rokno sanai. Chini sinai nuknai rok hinwi tongnai rok tini obono sungmung kwbangma achai tongkha. Takhuk tei bukhuk song, angbo obo hai kok rok sanani muchungya. Tini belai kheno ma sanai, sorkar thango phaio 5 bosorni bagwi. Kwbangma borok kwbangma kok salango chini public rokno, je yasima riwi vote riwi rohornai rokno. Tabuk AC nogo tong tongnai, AC gari twi guri tongnai. O am jonota rokni sungmung rokno ma sanai. Borok kwbangma question khai tongkha, proshno khai tongkha. Chini neta rok tabuk tamni bagwi phaiya? Twi kwrwi, lama kwrwi, somosya, keboni nogo khai current si kwrwi kho, keboni Aadhaar card si wngya kho, keboni ration card si wngya kho, keboni aro khai to job to chakri to bad no ridi. Rega ni rang si maya, MGNREGA, je rega khai chanai rok, kwrwija borok rok, oborok biyang thangnai tini. Sal phaikai no, tamo hwnkai nini orchestra, superstar, tir muthungnani, jande munda, obo hai tei sikla rok khai drugs chamani, aboni bo kunu awareness kwrwi, kaisa phano rommani nukya, ma muthakmani nukya, ba abo hai rokno twi awareness khaima rok salaimani rok nukya. O twi kwbangma taman proshno kasai tongkha. Takhuk tei bukhuk song, tabuk IPFT rok hinlai tongkha, 125th bill chwng chini IPFT ni bisingtwi si kasana nai tongkha, phainani mansinai hinwi salaimani. Tabuk poito abo parliament rogo kaya kho, Lok Sabha norok sai manna kendro bo, a jaga rogo se kaya kho. Hwnkhe tabuk ADC election si phaina nai tongkha. Toisa a jaga seklai bonai ani IPFT o phaidi, tei khoroksa hwnai chwng Jonojati BJP o phaidi, tei khoroksa hwnmani chwng ST Congress o phaidi. Tei khoroksa hwnai Tipra Motha o phaidi. Obo hai hinlaiwi tabuk kwbangma kok salai bonai. Bubagra to sai tong Greater Tipraland, direct funding. Abo Jonojati rok bo abo chini sanmung si. Kintu salai simi no laimani. Tabuk porjonto aboni kunu bill kaya kho, tisajakya kho, kintu buhugo simi salaio, khwnalaio, rinai ba mannai ba tubunai. Obo hai khe mang de Tiprasa rok ba thungjagwi tongsinai, thokijagwi tongsinai. Obo public rokni sungmung, tong kosong tongnai rok, MGNREGA ni rang maya rok, je yasima bothoma riwi vote ri honai, o neta rokno sungmung. Norok kaisa abono twiwi tamo sanai, norok sadi bwskango election phai tongo toisa 2026 o aikheno election wngphinai ADC. Aphuru norokni aswk taitor tongno tongya. Abo hai rokno kisa uansuk di. Tamo khai agat nangano obo hai kok samani. Chini Tiprasa rokno tei busuk thokisinai. Chini Tipraland maya khai chwng lama road block khaiya aswk lainai hin samani rok biyang thangbaikha. 2 bosor kana nai tongkha. Tabuk porjonto mungsa wngya kho. Obo hai borokni tei tei salaimani comments rogo ba social media rogo obo public rok sungmani. Tabuk sungnai bo motha khaikha, bo party khaikha, abo to siya. Kintu jotono naio. Nini ST Congress hinwi tongnai borok bo naio Tiprasani hamkrai phaitu. Nini BJP Jonojati rok bo naio Tiprasani hamkrai phaitu. Tipra Motha bo naio nini Tipra state kaisa alada wngthu, separate state IPFT naima hai. Greater Tipraland je general area rokno khobwi chini Tiprasa je area o tongmani aborokno CPM amolo general sramwi khebe khe ADC khobjak abo hai rokno twiwi chwng kaisa Greater Tipraland hinwi kaisa state sramnai hinwi je dabi khailaimani. Abo haino ki dabi simi de wng tong sinai, abo tamo wngnai, abo hai rokno twiwi sungmung kwbangma. Obono takhuk tei bukhuk song norok bo obo rokno twiwi clear khaidi. Tabuk porjonto hospital o kunu kwrwi, hospital o bideso thangna nangya, Chennai, Hyderabad, Bangalore rogo thangna nangya. Obo hai Agartala Khumulwngo no manthok sinai hinwi samani tabuk porjonto kaisa machine bo sokpaiya kho. Tabuk teibo salai tongphikha je nurse porinai rok Thailand rogo, Germany rogo, China rogo, Japan rogo sogwi bainai. Saimaya bwswk jora twi wngnai, na ayang tongwk painai, kwmai thangbainai siya. Obo hai tabuk kaisa condition o kwlai tongo. Ang kunu hamya hin samani ya, khai mankhai kaham khaidi, belai no chao. Chini borok rok wngkha jesa jaga phano kaham khlaiwi samungno khlai maya. Raymond Company, Tailoring Company hinwi tlang laikha. A jagao bo tongsugwi maya, chini borok rok bo soisugwi maya. Haibaikha baksa khai boko hinwi salai tongo. Kintu chini public rokni bo dos tongo, soisugwi maya. Jesa phano obo haino tabuk nurse ni je tlangna naimani wngnai ang bo sai mano, kintu chwng soisugwi maya, buini ha rogo, buini desh rogo samung khaisugwi maya, ragwi tong maya, soina bo nango. Kintu obo haino kwbangmano project sopai tongphaio, samung humungno twiwi kwbangma buini bosongni borok rok khai buini desh ni phaiwi se, phaiwi Bangalore hai rogo kwbangma samung khaiwi kwbangma aji khibo. Chini borok rok khai tamni bagwi obo hai soi maya, abo kaisa swngmung. Haikhe Tripura o bo samung khaiya khai Tripura rogo jesa phano samung khaikhe kha logwi samung khaiya, obo bo kaisa chini dos tongo. Haikhe neta rok bo borokni mansak borok khaio, kintu seklaimani ba kung suklaimani, ang si khai mansuk sinai, ang si tubunai hinwi thokiwi vote namani, obo chini belai no chaya. Au vote chwng je kubui kok sanai, je samung khai tongnai dophani bagwi, chwng bono no naharwi vote rwlaio. Hai le tauk tei buksong, chwng bono naharwi vote rwio. Kintu paithago je siring siring thangmani, buhugo sile tep thapjagwi thangmani. Agini CPM ni amal hai tabuk khai nok khungsani bagwi, latrine khungsani bagwi, khutong rignai kaisani bagwi simi si vote rwlai tonglaimani nuk siwo. Chwng tabuk obo haino nuk siwo. Same CPM je salangmani, je CPM khaimani, o lamao thangwi tongkha. O sikango nukha Asrambari rogo je kok saklaimani, tabuk bazar soba rogo bazar rok khai rinai, nini khutong rok baknai, rik taknani machine rok rijaknai, nok rinani select rok wng sinai, sabo nok maya kho, sabo latrine maya kho, obo hai rok si tabuk rutuklai tonglai siwo, bagwi chalainani lama si rutuklai tongo. Obo ani kok ya, public rokni swngmung si, obo najyo kok sana bo nango, ano norok chajaya hwnkhe chajaya wngdi, kintu jeta kubui obo ma sao, tamni bagwi chwng obo hai kheno buhuk muthupjagwi thang. Buphuru yoknai, yang bwrwi sikla rok hai wanjwi bai mang sal phai kheno hotel rogo, Agartala o, abo besar basar rogo sal phai kheno social media o kuplung kaijak laimani, thangmani, thumani, rangni bagwi phone khai kok salaimani, rang sanlaimani, 50K, 30K khai sanlai tonglaio, wanjwini yago sanlaio, obo hai khai phaljagwi tongo. Sudu Tripura Agartala simi ya, yang Bangalore hai, nai hai, Maharashtra hai, Delhi hai, Guwahati, Shillong obo hai jaga rogo chini borok bwrwi rok phaljagwi tongo. Aborokno kisa phano wansuk liya. Tei chwla sikla kai tongthok laimani bike brum brum kai chalok laiwi nini tir, janne munda o drugs chalaimani. Obo bai Tiprasa boro sogwi nai abo norok comments o naithok kai swi swi tauk tei buksong. Jodi no dophano hamjakma tongkhai, dophano hamjaknai tongo tabukbo. Tabukbo dophano hamjaknai tongo, ang bagwi no desh choli tongo. Dophano hamjaknai tabukbo tongo 70%, 60%. To tei bad baki 20%, 30% rok khai lutugwi chanai. O lutugwi chanai rok no tini kuchuk pordaio kai tongkha, kuchuk level o tong tongo, achugwi tongo. Tauk tei buksong obono tongnai tinini koktwma norok comments o swidi, o video ang samani nangkukmani wngkha de na tamo, abo lukurokni bo swngmung, norok bo tei tamo nai, tamo Tripura hao tamo khainani muchung, Tiprasa rok kwthang tongnai de na biyang kwmanai, abo norok ni bo swngmung tongnai, norok saklai mano, phone khaidi, comments khaidi, tei hamjagwi tongkhai like tei subscribe tei bell icon kisa click khai ridi, tei support khaidi ang norokni bagwi kubui koktwma. Norokni swngmung nono ang saklainai, neta rokno bo swngnai, je montri, MLA, MDC, EM joto nono o video ni bisingtwi no swngmung tongo. Sudu Tipra Motha simi ya, BJP simi ya, IPFT simi ya, o jaga CPM Jitendra Chaudhary song hai kwbangma tongo, Radhacharan song hai. O jaga joto ni no swngmung norok tamo khaikha, tini aswk bosor thokimani. Same kaisa kaisa no dusi laimani. Obo saboni bul, jotoni no bul tongo. Obo ang tini joto party ni neta leader songno no swngmung narwkha, norok oboni uttor rinani nangnai ani comments ni bisingtwi ba norok video phano khai ano saklai mano. Tei chaya tongkha khai nakardi, tei chaman tongkha khai norok o video no share khaidi, je mansak share khaidi hinwi. Kaham tongdi, susto tongdi, tini ni bagwi jotono no khulumbai kha.